E gwin Kerhaleg mes gwin Kerhaleg p'on aet d'ar skol. Me 'oa seizh vloaz p'oan aet d'ar skol abalamour 'moa ket tamm yec'hed ebet. An tad a yoa an tad hein ? Pell d'ar skol ? Ya fin da gomañs da gomañs oan aet da Lanhouarne 'ba selaou kentañ zo tostoc'h tostoc'h ha da c'houde neuze ar vamm kas ac'hanon da zeskiñ da da Winevez, skol-lojañ, skol-lojañ e teus ket d'ar gêr nemet bep ya bep miz bep daou viz mod-se e oa ya ya 'vat ha setu ben ya eo ya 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 Kaozeet ez peus d'abord diwar-benn unan hag a oa belbeter. Belbeter N'eo ket brav eo bezañ belbeter. N'ouzon ket, ar vamm a oa aet aze hag n'ouzon ket petra 'zinifi. Un dra Gant ar re a draoù pejoratif eo un tammig. Chom da c'hoari gant nebeut a dra kwa, n'ouzon ket hag en dictionnaire-mañ n'eo ket a-walc'h. Un dra zo deus ar vro hein. Ah ya hag Belbetat a zo lakaet brikoliñ. Belbeter brikol. Ah Skedet oc'h. Bon, em eus ket bet skiant da sellet dezhañ. Ah bon Deus war ar vamm lavaret se. Hemañ zo belbeter. Ya, met an dra-se zo un tamm divalo. Ya. E tu fall d'ar vicher ma kerez. Belbeter. Nann, nann, tamm ebet. Nann, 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 nann. Dezho tammig. Ya, war ar Ben war ar petra an atant, evit an atant. Ya, oa tammig war an atant. Me zo bet eizh vloaz eizh vloaz e skol ivez. Komañset da c'hwec'h vloaz ha chomet da bevarzek vloaz. N'on ket bet nemet eizh vloaz e skol. Ah oui, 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 oui. Bremañ emaint eizh vloaz warn-ugent o skol. Ya, ya. N'ouzon ket ar pezh a zo desket. Ya, ma Hein? Non, mais n'eo ket ken an tamm bet a vuhez quoi. Non, non, n'eo ket heñvel tamm ebet. Me a laka memes goude pa oa bugale oc'h ober o brevet, brevet du-mañ, Ya. ben me ar pezh 'moa desket e oa certificat adalek o brevet da vugale da Ya, gont-se. ya, marteze ya. Ya, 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 ya. ya, deo. Oui, Deo, oui. deo. Bremañ 'meus n'ouzon ket na kontañ na skrivañ ken. N'ouzon ket na kontañ na skrivañ. Nann, surtout na zo ya. Ya, ya, ben da zo kaoz tamm ebet. Ya, justement, ya. Ya.